Diolch yn newyddio. Diolch yn y Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti drigyrhau wrthym i dywallt y ysbryd glân arnom. Arwen i nawr yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r Rhif 40, glân geriwbiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri, mewn olynol seiniau dibaid, canant fawl ei harglwydd ci. Rhif 40 yn ei sefyll uwch ni. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis, cael ei gynnal nos Iau Gorffennaf 19. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner 3 ac fe fydd y parchedig Hywel Roberts yn pregethu. Gen i ganu tra rhywun heistedd, tra bod y casgliad yn cael ei gasglu Rhif 111. Oh
Daw yn darlleniad o'r Hen Testament o lyfr Isaiah, yr ail benod, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Isaiah, yr ail benod. Y gair yr hwn a welodd Isaiah mab Amos am Juda a Jerusalem, a bydd yn y dyddiau diwethaf fod mynydd tir arglwydd wedi baratoi ymhen y mynyddoedd ac yn ddyrchafedig goruwch y bryniau a'r holl genhedloedd a ddylifant ato. A phobloedd lawer a ant ac a ddywedant Deuwch ac ysgynnwn i fynydd yr arglwydd i Duw Jacob ac efe a'n disg ni yn ei ffyrdd a ni a rodiwn yn ei lwybrau ef cynnes y gyfraith a allan o Seion a gair yr arglwydd o Jerusalem ac efe a farna rhwng y cenhedloedd ac a gerydda bobloedd lawer a hwy a girant ei clyddyfau yn sychau a'i gwaywffyn yn bladuriau ni chyfyd cenedl gleddyf yn erbyn cenedl ac ni ddysgant ryfel mwyach. Ti Jacob, Deuwch, a rhodiwn yng ngoleuni yr arglwydd. Am hynny y gwrthodais dy bobl, ti Jacob, am ei bod wedi ei llenwi allan o'r dwyrain a'i bod yn swynwyr megis y Philistiaid ac mewn plant dieithriaid yr ymfodlonant. A'i tir sydd gyflawn o arian ac air ac nid oes diben ar ei trysorau. A'i tir sydd lawn o ferch ac nid oes diben ar ei cerbydau. Ei tir hefyd sydd lawn o eilinod, i waith ei dwylo ei hun, yr ymgrymant, i'r hyn a wnaeth ei bysedd ei hun. A'r gwreng sydd yn ymgrymu a'r bonheddig yn ymostwng. Am hynny na faddau iddynt. Dos i'r graig ac ymgydd yn y llwch, rhag ofn yr arglwydd, a rhag ogoniant ei fawredd ef. Uchel drem dyn a eselir, ac uchder dynion a ostyngir, a'r arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwnnw. Ynys dydd arglwydd y lluoedd fydd ar bob balch ac uchel, ac ar bob dyrchafedig ac efe ostyngir, ac ar holl uchel a dyrchafedig gedrwyd Libanus, ac ar holl dderw Basan, ac ar yr holl fynyddoedd uchel, ac ar yr holl fryniau dyrchafedig, ac ar bob tŵr uchel, ac ar bob magwyr gadarn, ac ar holl longau Tarsus, ac ar yr holl luniau dymunol. Yna yr iselir uchelder dyn, ac y gostyngir uchder dynion, a'r arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwnnw. A'r eilinod a fwrw efe ymaith yn hollol, a hwy a ant i dyllau y creigiau ac i ogofau llychlyd rhag ofn yr arglwydd, a rhag ogoniant ei fawredd ef, pan gyfodo efe i gynhyrfu y ddeiar. Yn y dydd hwnnw, y teifl y dyn ei eilinod arian, ei eilinod air, yr rhai a wnaethant iddynt i'w haddoli, i wadd ac i'r yslimod. I fyned i agenau y creigiau ac i gopau y clogwyni, rhag ofn yr arglwydd, a rhag ogoniant ei fawredd ef, pan gyfodo efe i gynhyrfu y ddeiar. Peidio chwythau ar dyn yr hwn sydd yn ar anadl yn ei ffroenau, canis ym mha beth y gwneir cyfrif ohono. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw am y fraint arall o cael dod ger dy fron ac yn diolch i'n bod yn gallu galw y Duw holl alluog yn dad nefol i ni ac ein bod yn gallu dod fel dy blant gyda'n deisyfiadau yn mawl, yn gallu dod yn hyderus gan ein bod yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch o'r newydd ein bod yn dod at un sydd yn gwybod pob dim, yn un sydd yn gofalu am ei blant, yn un sydd yn darparu am ei blant, ac i ni yn gallu tystio i hynny yr wyt ti wedi arwain, yr wyt ti wedi darparu, yr wyt ti wedi gofalu, yr wyt ti wedi argyhoeddi pan fod angen argyhoeddi, yr wyt ti wedi dod â chysur pan fod angen y cysur. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti, dy fod yn dad nefol arnom, ac dy fod wedi addo ein harwain ar hyd taith bywyd, tan ein bod yn dod pan bydd ein hanadl olaf yn cael ei anadlu ac y byddwn yn cael croesi'r afon i dragwyddoldeb, yn cael dod i'th gwmniaeth i am holl dragwyddoldeb. O Dduw i ni yn diolch i ti am y diwrnod hwnnw, pan bydd pob deigryn yn cael ei sychu, pan y byddwn yn dod i ddiwedd ein brwydr a'n pechod, a'n balchder, a'n hunanoldeb. O Dduw, na fydd rhaid i ni frwydro mwyach gyda'r un drwg. Ac o Dduw i ni yn edrych ymlaen at o dydd hwnnw ac yn gofyn i ti nerthu ni. Na fyddwn ni yn dadl di lawr cyn hynny. Na fyddwn ni yn dilyn ein llwybrau ein hunan am ryw gyfnod. O Dduw, mor hawdd yw ei ni ddilyn ein llwybrau ein hunan ac i ddewis yr hyn sydd yn rwyddach i ni.
O Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i fod yn ffyddlon holl ddyddiau ein bywyd. I ni dy osod i yn ben ar ein bywydau ni, yn arglwydd ar ein bywydau. O Dduw, wrth i ni ystyried yr hyn rwy ti wedi ei roed i ni, yna nid yw yn ormod i ni i roed y cyfan i ti. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti a byddi ti'n gweithio yn ein cylonau, yn ein deffro ni o'n trwmgws ac yn peri a byddwn ni yn gallu dy wasanaethu di a garu di fel ag y dylsem. I ni yn gofyn felly am dywalliad o dy ysbryd di arnom. Tyr lawr ein plith o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n hysgwyd ni yma, i'n deffro ni o Dduw, i beri i ni dy wir dy addoli di yn ystod yr oedfa hon a'r yn ystod y dydd hon. I ni'n gweddio o Dduw a byddwn ni yn gwybod beth yw gwir addoliad. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni yn hyn. I ni'n cyffesu mor hwydd bod ein meddyliau ni'n crwydro. A mor hawdd yw blinder corfforol i ddod ar ein traws ni. Madde ni am hyn o Dduw, helpa ni i frwydro yn erbyn y pethau hyn ac i geisio dy wyneb i foliannu dy enw di, goriwch pob enw arall. I ni yn cyflwyno Dduw y dyddiau sydd o'n blaenau ni. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni i dy wasanaethu di. I ni'n gofyn am gyfleoedd i siarad am dy berson di, am ffordd i achawdwriaeth. I ni yn gofyn o Dduw i ni cael gweld dy ysbryd di ar waith yn dwy'n pobl at a ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw, diogela ni nawr, bendithiau'n hamser ni, teir lawr ein plith. I ni yn gofyn am nerth ac am gymorth, bendithia a cadw ni rhag yr un drwg. I ni'n gofyn hyn o tri enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gneler dy ewyllus, Dewch ni ganu am unrhyw 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fym cododd ar fy nhraed, fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. 298, gwni sefyll i'w chanu.
Fe ddaw'n testyn Osea'r ail benod a'r drydedd adnod. Osea penod 2 a'r drydedd adnod. A phobloedd lawer a ant ac yddywedant Deuwch ac ysgynnwn i fynydd yr arglwydd i di Duw Jacob ac efe a'n disg ni yn ei ffyrdd a ni arodiwn yn ei lwybrau ef canis y gyfraith allan o Sion a gair yr arglwydd o Jerusalem. Mae wastad yn braf gallu dweud i sicrwydd bod rhywbeth yn gywir ac yn bendant. I ni'n byw mewn oes lle mae pobl yn dieddol o ddweud bod pethau i fyny i'r unigolyn, fod yr unigolyn gyda'r hawl i benderfynu, fod gan yr unigolyn hawl i ddewis ei lwybr, i ddewis yr hyn y mae am ei wneud neu am ei ddweud, yr ffordd maen nhw eisiau byw. Ym mhob maes o fywyd, mae fel petai yr oes yma yn ymfalchio mewn bod yn agored. Hawliau pobl, maen nhw'n dweud, mae hwn yn golygu hybu'r pawb i ddod at eu casgliadau ei hunan, i'r eithafon. Pan ni'n meddwl yr hyn sydd yn cael ei hybu heddi, byddwn ni ddim wedi dychmygu fe 5 mlynedd yn ôl, yr hyn y mae'r gymdeithas ohoni nawr yn ei ddweud heddi, fod gan pawb hawl i benderfynu beth maen nhw eisiau wneud, pwy ydyn nhw, pob math o bethau, lan i'r unigolyn yw e. Ac eto i gyd, yn yr goddefgarwch yma tuag at bawb, i ni'n gweld y fath ragryth. Mae'r sawl sydd yn honni bod rhaid bod yn oddefgar a pharchu eraill. Ac maen nhw'n dweud nad oes hawl i ni alw'r unrhyw beth yn anfoesol. Ac maen nhw'n dweud yma rhaid bod yn oddefgar tuag at bob un. Ac maen nhw'n swndio mor garedig. Ac eto, does dim parch o gwbl ganddynt at yr rhai sydd yn anghytuno â nhw. A does dim goddefgarwch ganddyn nhw a treini. Os fyddwch chi'n cwrdd a roi 10 person mewn stafell, a fi rowch chi'r person goddefgar yma, un sydd yn hybu goddefgarwch ac yn dweud, sdim ots os wyt ti'n byw mewn y ffordd yma, sdim ots os wyt ti'n dewis y llwybr yma, a chi'n rhoi 9 person, ac chi'n dod at y degfed un, ac mae'r person yma'n Gristion sy'n credu yn y Beibl, a mae'r Gristion sy'n credu yn y Beibl yn dweud, mae beth i chi'n dweud yn bechod, ac yna does dim goddefgarwch tuag at rheini. Ond fe gewch chi wneud unrhyw beth arall. Gewch chi fod mor anfoesol ac y dymunwch chi. Ac fe yna oddefgarwch tu hwnt tuag atyn nhw. Ond y degfed person, yr un sydd yn dweud, dwi'n anghytuno, y mae gair Duw yn dweud fod hwn yn anghywir. Does dim goddefgarwch tuag atyn nhw, ato ni. Y mae y waith na hynny, y mae yna atgasedd pur. Y mae yna wylltineb yn ei gwyneb nhw. Mi fydden nhw'n dymuno bron iawn eich lladd chi yn y fan a'r lle. Petai modd i chi cael eich dydfrydu gan lys yn y fan a'r lle, a'r gosb eithaf, mi fydden nhw'n llawenhau, mi fydden nhw'n falch clywed bod chi yn cael y fath gosb eithaf, achos bod chi wedi mentro dweud mae'r math yno o fywyd yn anghywir. Ond maen nhw mor o ddefgar, tuag at bawb arall, ond nen nhw ddim bod yn o ddefgar tuag at rai sy'n anghytuno nhw. Mae'r fath ragryth o fewn cymdeithas, mae'n anhygoel. Ond mae'n braf gallu dweud ond yw e. Mewn cymdeithas fel hon, achos mae'n codi dychryn arnoch chi, chi bron yn ofni dweud beth i chi'n credu. Does dim hawl da chi dweud eich barn bellach. Petai rhywun yn dod i fyny ac yn gofyn eich barn, allech chi weld y nawr, allech chi weld y cyfryngau yn dod i fyny ac yn ffonio, oes modd i chi siarad ar y radio, oes modd i chi roi rhywbeth ar y teledu, a nhw'n rhoi cwestiwn i chi. Cwestiwn, beth i chi'n credu am hwn a hwn a hwn, a beth bynnag yw e. Ac os newch chi fentro roed eich barn sydd yn anghytuno gyda pawb arall, fe fyddwch chi yn cael y fath atgasedd tuag atoch chi. A does dim hawl da chi eich barn. Does dim hawl da ni hyd yn oed feddwl. Mae rhaid yn ôl cymdeithas yma i ni gytuno gyda'r pob un arall. Sef anghytuno gyda gair Duw. Bellach does dim hawl da ni credu gair Duw. Ond nag yw yn braf gallu dweud, dyma beth mae gair Duw yn ei ddweud. Dyma beth mae Duw wedi ddweud.
Ac eto mae cymdeithas yn dweud, wel, mae'r cyfieithiad hynny'n hen ffasiwn. Dim dyna beth o Duw yn ei olygu. Fel petai creawdwr y byd wedi methu rhoi gair Duw i ni sydd wedi cael ei gyfieithu'n ffyddlon dros y canrifoedd. Os yw Duw'n gallu creu byd, yn sicr i chi, mae'n gallu sicrhau ni ei air. Mae'n siarad gyda ni trwy ei air. Ac mae gair Duw mor sicr. Mae'n eglur, mae'n bendant. Mae'n bendant yn dweud beth sydd yn iawn, ac mae'n bendant yn dweud beth sydd ddim yn iawn. Yr hyn sydd yn bir a'r hyn sydd yn bechod. Mae'n gwbl glir. Does dim mater cymylog yno, dwi ddim yn anodd i ni ddeall. Yng ngair Duw, fe geir ateb i bopeth. Mae ateb i bob un peth sydd angen i ni i ddatrys. Pob dim sydd yn angen reidiol ar ein cyfer ni mewn bywyd, fe geir yr ateb yng ngair Duw. Mae yna. A fan hyn unwaith eto, i ni'n gweld y pendantrwydd a'r sicrwydd yn gorlifo allan o'r geiriau. A mae Eseia yn proffwydo i ni am ffordd iachawdwriaeth ac am yr eglwys ac am yr efengil, cannoedd o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist, ac mae'r fath sicrwydd yma. Felly yn gyntaf, yr addewid sicr y mae Eseia yn cyfeirio ato, ac yna'r ateb i broblemau cymdeithas yn ail, ac yna'n drydydd apel dair. Wel, yn gyntaf, yr addewid sicr. Gwrandewch ar yr adnod gyntaf. Y gair, yr hwn a welodd Eseia mab Amos am Juda a Jerusalem, a bydd yn y dyddiau diwethaf. A dyna i chi sicrwydd. A bydd yn y dyddiau diwethaf. Fe proffwydodd Eseia am y dyddiau diwethaf, am y dyddiau olaf. Y dyddiau oedd eto i ddod i Eseia, doedd e ddim yn byw yn y dyddiau olaf eto, yr oedd e cyn y dyddiau olaf, ond nawr mae e'n proffwydo am y dyddiau olaf. A pan cyfeirir at y dyddiau olaf, fe olygu'r y dyddiau, nid o reid o diwedd y byd, mae'n golygu y dyddiau o genedigedd Iesu Grist ymlaen. I ni yn y dyddiau olaf, achos mae Iesu Grist wedi dod. Ac felly, pan daw'r Meseia ac o'r dyddiau hynny ymlaen, fe proffwydodd Eseia am y dyddiau hynny, a bydd yn y dyddiau hynny. Fe proffwydodd am enedigedd yr Iesu, o'r dyddiau olaf, o enedigedd Iesu Grist. Ac yr oedd yn proffwydo am effaith bywyd y gwaredwr yma, yr arglwydd Iesu Grist. Yr oedd yn proffwydo nawr am gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist. Proffwydodd am ddyfodol yr eglwys a o ganlyniad i ddyfodiad Iesu Grist. Mae yna gymaint o broffwydolaethau sydd yng ngair Duw. Ond i dweud hyn sawl gwaith, petach chi'n dim ond yn cymryd llond dwrn. Ac mae yna gannoedd o broffwydolaethau, ond cymerwch llond dwrn yn unig. Ac edrychwch os mynwch chi, os na rai yma, ac yn siŵr i chi, mae yna rai yma sydd ddim yn credu mewn Duw ac ddim yn credu yn y proffwydolaethau. Yn sicr, os i chi ddim yn Gristion yma, siŵr o fod, dydych chi yn yr adeilad hon, i chi ddim yn credu mewn Duw. Dyna beth tybiwn ni, dyna yw'r gwirionedd, siŵr o fod, i chi ddim am gredu mewn Duw. Ond efallai bod yna rai sydd tu fas, sydd ddim am ddod yma. Falle trwy ras Duw i bod nhw wedi dod i wrando. Wel, gair o'i her, edrychwch os oes posibilrwydd i'r proffwydolaethau hyn fod yn anghywir. A yw yn bosib fod Eseia wedi camddeall? A oes posib fod Eseia a Jeremia a'r proffwydi wedi mwydro falle? Dod fyny gyda'i syniadau hunan. A'r holl proffwydi dros yr holl Hen Testament. A'r ateb gewch chi, os newch chi fentro chwilio mewn i'r peth, dyw e ddim yn bosib ei bod nhw'n anghywir, mae'n amhosib. Mae'r ystadegau yn gweiddi allan, mae gwir yw'r cyfan, nid oes modd cael cymaint o broffwydolaethau dros gymaint o flynyddoedd gan gymaint o awduron gwahanol am un person, a hynny yn fanwl gywir, rhaid yn ôl yr ystadegau i hyn fod yn wir. Mae rhaid yn fod yn wir. Ac eto, mae'r dyn modern, y gwyddonwyr, y mathemategwyr, chi'n clywed nhw. Chi wedi clywed nhw'n dweud hyn, dwi'n wyddonol.
Bron iawn, mae fel petai, wel, os ydych chi'n wyddonol, ych chi'n fwy galluog na neb arall. Dyna'r argraff maen nhw'n rhoi. Maen nhw'n ymfalchio, dwi'n fath yma tegwr, neu dwi'n wyddonwr, ac dydw i ddim yn cael fy nhwyllo gyda pethau bach gwirion, achos dwi wedi cael yr addysg, a dwi lan fyna, dwi'n gwybod y cyfan. Mae yna rhyw fath, bob tro dwi wedi clywed rhywun yn siarad fel yna, dwi'n hoffi gwyddoniaeth fe hunan, ond doedden ni ddim yn wych yn fe, doedden ni ddim yn wael yn fe. Ond ych chi'n clywed pobl sydd yn licio dweud, maen nhw'n dweud, bron iawn, maen nhw'n dyrchafu hunan fyny, dwi'n wyddonwr. A dwi'n gwybod yn well, mae rhaid i fi cael y ffeithiau, mae rhaid i fi cael yn diagwyn, ac os nad yw'r ffeithiau'n datgelu dim byd i chi, yna dwi ddim yn wir. Ac mae'n swndio mor dda, maen nhw'n swndio mor glyfar, ac eto licen ni beth nhw'n dod yma, a bod ni'n gallu herio nhw fel gwyddonwyr a mathemategwyr, ystadegwyr. Os edrychwch chi ar yr ystadegau, a yw yn bosib i proffwydolaethau, dim ond llorndwr heb sôn am y miloedd o proffwydolaethau sydd yna, a yw yn bosib i'r rheini fod yn anghywir? Ac yr ateb yw, nag yw. Mae'n amhosib, rhaid ei fod yn iawn yn ôl gwyddonwyr ac ystadegwyr a mathemategwyr, ond dyn nhw ddim wedi trafferthu chwilio mewn i'r peth. Maen nhw rhy ddiog, maen nhw rhy ddall, a maen nhw rhy llawn balchder. Ac mae gormod o ofn arnyn nhw. Achos petai nhw yn mynd i fewn i'r Hen Testament ac yn darllen am yr holl proffwydolaethau yma, mi fydden nhw'n dod i'r casgliad gwir yw gair Duw. Mae e'n datgan y gwir, ac fe wireddwyd y proffwydolaethau. Does dim un crefydd arall yn y byd gyda proffwydolaethau. Ac os na un bach syml yw i, ond mae'r gweddill i gyn dim i tebyg. Ond mae gair Duw yn llawn o proffwydolaethau sydd yn profi i chi mae gair Duw ydyw. Ac mae Eseia'n dweud, a bydd yn y dyddiau diwethaf, fe fydd, mae e'n dweud, cannoedd o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist, fe dweud fe fydd e'n digwydd. Does dim amheuaeth. Mae e'n datgan yn bendant, fe fydd y pethau yma yn digwydd. Dyna chi lyfr hanes. Dychmygwch chi haneswyr nawr yn dod ac yn archeolegwyr yn ffeindio rhyw bot bach a rhyw gwpan bach, a maen nhw'n mynd ôl 2000 o flynyddoedd, ac maen nhw'n dweud, wel, anhygoel. Wel, pam nad yw'r haneswyr yma yn darllen y proffwydolaethau, yr rhai sydd wedi cael ei brofi eu bod nhw'n ffynonellau dibynadwy, ac yma nhw yno, mae'r llyfrau wedi cael ei ysgrifennu a wedi cael ei darllen ar hyd y canrifoedd, ac yna ganwyd Iesu Grist. Yn union fel y dwedwyd. Yn yr union le, yn yr union ffordd, yr union pwrpas, yr holl amgylchiadau, ac yna ei blentyndod, ac yna ei weinidogedd, ac yna ei farwolaeth, ac yna ei atgyfodiad, ac yna'r holl proffwydolaethau am sut fydd y byd yn dod, a sut fydd yn datblygu. I ni'n ei weld mae ei weld blwyddyn ar ôl blwyddyn, mae'r ffeithiau yn cael ei brofi bod y proffwydolaethau yn wir. Fe ddwedodd Eseia, ac fe fydd y pethau hyn yn digwydd. Adnod 2, a bydd yn y dyddiau diwethaf fod mynydd tir arglwydd wedi ei baratoi ymhen y mynyddoedd ac yn ddyrchafedig goruwch y bryniau a'r holl gynhedloedd a ddylifant ato. Mae yn proffwydo oed faon pregethu. Mae yn proffwydo yr Efengyl. Mae e'n dweud fe fydd yr Efengyl yn cael ei gyhoeddi. Fe fydd na Efengyl. A fe fydd yr Efengyl yn dod oherwydd bod Crist yn dod. Mae'r Efengyl yn Iesu Grist yn dod, mae'n dweud. Mae e wedi addo. Fe fydd Cristnogaeth yn cael ei ddisgrifio fel mynydd tir arglwydd. Sefydlir yr Efengyl yng Nghrist. Mae'r dydd yn agosau, mae'n dweud. Yr un sydd wedi ei broffwydo ers dechrau'r byd. Mae'n agosau, mae'n dod. Mae'n dweud wrth y bobl, mae'r dydd yn dod. Mae e yn dod. Fe fydd yn y dyddiau diwethaf. Y dyddiau diwethaf, o'r dyddiau Meseia ymlaen, fe fydd yr Efengyl yn cael ei phregethu yn agored ar y mynydd. Fe fydd yn agored yng ngolwg ac yng nghlywh pawb, ar ben y mynydd fel petai. Ni fydd yn y dirgel. Fydd y pregethu yma, bydden nhw ddim yn ofni ymateb pobl. Ni fydd yn dod trwy drws cefn a chyflwyno rhyw syniadau ffordd honno, a gobeithio fydd yn dal gafel ac yn lledaenu yn dawel. Dwi ddim yn dweud hynny, fydd ar ben y mynydd. Fe fydd yn cael ei ddatgan yn agored ger bron pawb. Ac yn sicr fe ddigwyddodd hyn. Fe ddigwyddodd reit o'r cychwyn
yn y fodiad Crist o'r genedigaeth. Yr oedd gen i Iesu Grist fel cyhoeddiad ar ben y mynydd. Fe ddath angylion yr arglwydd, fe ddeithio nhw a cyhoeddi. Dyw hwnna ddim yn guddiedig. Dyw hwnna ddim yn pidwch a dweud wrth neb, newn ni wneud yn dawel bach, ni ddim eisiau upsetio Herod. Dwi ddim un o'r fath, dath yr angylion, fe ddath seren, disglair ac arwain y ffordd. Ac roedd Herod ei hun yn gwybod mor adnabyddus, mor amlwg, mor fawr, mor yn agored oedd y brenin ei hun yn ofni am ddyfodiad y brenin newydd yma fel baban. Ac yn ei weinidogaeth, roedd yn flaenllaw yn doedd, dim byd cuddiedig fan hyn. Yr oedd pobl yn gwybod amdano, fe glywsant am yr Iesu ar hyd a lled o wlad. Yr oedd y Phariseiaid wedi clywed amdano, ac yr oedd un Phariseiaid ar ysgrifenyddion yn siarad â un arall ac un arall. Allech chi weld nhw nawr, petai nhw mewn adeilad fel hon, mi fydden nhw'n cwrdd â draw fyna, ac yn siarad ac yn beirniadu. Mae hwn yn dod. Chi wedi clywed be mae'n pregethu? Chi wedi clywed be mae wedi dweud? Chi wedi clywed be mae wedi wneud? Mae wedi iachau ar y Sabath. Ofnadw bod wedi helpu rwy'n ar y Sabath. Mae wedi dod yr rhain ôl yn fyw. Mae wedi gwella'r deillio. Mae'r byddar yn gallu clywed. Mae'r rhaid oedd ar fi'n marw yn gwbl iach. Mae hwn yn ofnadw, maen nhw'n dweud, i fod yn helpu pobl eraill. Ac yr oedden nhw yn sôn amdano fe. Doedd e ddim yn neud dim byd yn guddiedig. Yr oedd y tyrfaoedd yn dod ato, y bregeth ar y mynydd. Yr oedd yn pregethu ar y mynydd, a'r tyrfaoedd yn gwrando arno fe. Doedd e ddim yn ofni ymateb y bobl. Doedd e ddim yn guddiedig, nid crefydd tawel oedd hon. Ond beth dwedodd Eseia, mae felly fydd ei, i sicrwydd. A bydd yn y dyddiau diwethaf fod mynydd tu'r arglwydd wedi ei baratoi ymhen y mynyddoedd ac yn ddyrchafedig goruwch y bryniau a'r holl genhedloedd a ddylifant ato. Nid bywyd a gweinidogaeth na marwolaeth tawel bu un yr Iesu. Doedd dim byd cuddiedig amdano. Ac felly gellir dweud yr un peth fod y broffwydoliaeth yn wir am yr apostolion hefyd. Actau 26, adnod 26, canis y brenin a wyr oddi wrth y pethau hyn, wrth yr hwn yr wyf yn llefaru yn hi, oherwydd nid wyf yn tybied fod dim o'r pethau hyn yn guddiedig rhagddo, o blegyd nid mewn congl y gwnaed hyn, nid yn y gongl. Doedd e ddim yn guddiedig, yr oedd yn agored, roedden nhw'n pregethu yn hi o flaen y bobl, felly roedd yn agored. Dyrchefur y faner, chwifier hi yn y derys. Dyma beth oedd yr apostolion yn ei ddweud. Dyma mab Duw y Meseia. Yr un i chi wedi ei ladd, mab Duw oedd e. Yr un i chi wedi groesoelio, yr un o Duw wedi anfon. Yr un i chi wedi bod yn pregethu amdano. Yr un o'r oedd y proffwydi yn sôn amdano, hwn, Iesu Grist. Ac yr oedden nhw'n cyhoeddi amdano ar ben y mynydd fel petai i bawb cael clywed. Fe bregethir am yr un a ddaeth i ddelio â phechod ac arwain y ffordd at y tad. Dyrchefur yr efengil, uwch pob peth arall, gan mai dyma yr unig ffordd at y tad. Mae'n dweud ac yn ddyrchafedig, goruwch y bryniau. Mae'n dweud fod yr efengil hon, dyma beth mae Eseia'n dweud, fe fydd yr efengil yn Iesu Grist yn uwch pob athroniaeth, uwch pob crefydd, uwch pob damcaniaeth ddynol. Fe fydd uwch ben y cyfan. Gan y gosodwyd y ffordd yma, trefnwyd y ffordd, cyn llunio'r byd. Roedd Eseia'n gwybod y mae Duw wedi trefnu, wedi darparu, wedi rhoi ffordd iachawdwriaeth i ni, cyn llunio'r byd. Dyna chi le cadarn. Wedi sefydlu ar ben y mynydd. Mae yna elfen fan hyn o'r darlun o'r graig Iesu Grist. Allech chi weld Eseia yn edrych ac yn dweud, mae'r efengil, pan ddaw Iesu Grist, fe fydd y graig. Fe fydd yr efengil yn cael ei chyhoeddi ac fe fydd ar sylfaeni cadarn. Does dim byd fwy cadarn na'r mab Duw ei hun. Ac yna mae'n dweud, a'r holl genhedloedd a ddylifant ato. Ydy hwnna wedi digwydd? Wel, yn sicr i chi. Ac mae'n parhau i ddigwydd. Y mae pobl wedi tyrru
i glywed am yr arglwydd Iesu Grist. O bob, nid dim ond yr Iddewon, ond y cenhedloedd hefyd. Pob cenedl, pob un sydd ddim yn Iddewon, fe ddath y cenhedloedd i mewn. Mae Eseia yn proffwydio, mae nid dim ond yr Iddewon, ond y cenhedloedd hefyd. Mae'n dweud mae yna ddiwrnod yn dod, ac fe fydd yn dod, pan fydd y bobl yn tyrru at yr arglwydd Iesu Grist, at yr Efengyl. Fe ddont yn rhan o'r eglwys. O bob cenedl, o'r cenhedloedd y byd, fe ddont i glywed am ffordd iachawdwriaeth. O dyna i chi sicrwydd. Beth sydd gan y byd i ddweud am hynny? Fod na ddyn, cannoedd o flynyddoedd cyn Iesu Grist, wedi dweud fe fydd y pethau yma'n digwydd. Ac bod nhw wedi digwydd. A dydy'r ffydd Gristnogol ddim wedi marw allan, ei fod yn ymddangos felly yng Nghymru ond dyw e. Ond dyw e ddim wedi marw allan. Mae yna rai ar ôl yng Nghymru hyd yn oed. Ond ewch ar hyd gwledydd y byd, mae yna bendydd yn sawl lle, ac mae yna filiynau o bobl yn credu. Ac os yr arglwydd yn dod yn ôl ac yn tywall ysbryd, fe fydd mwy yn dod. Wel, symudwn ni ymlaen. Beth am y ateb i gymdeithas? Mae'n rhyfedd ond dyw e fod y byd yn honni ei bod nhw'n chwilio am atebion. Ac eto, does dim gwir awyr gan ddyn i ddarganfod y gwir ateb. Mae yna rhywbeth ond does pan mae rhywun yn dod fyny atoch chi ac yn gofyn cyngor ac maen nhw dim ond eisiau clywed be maen nhw eisiau clywed. Maen nhw eisiau ateb, ond os nad ydych chi'n ateb fel maen nhw eisiau chi ateb, dydyn nhw ddim yn mynd i wrando arnoch chi, maen nhw'n mynd i rywun arall. Ac fel arfer, fe fydden nhw'n mynd lan a trai, maen nhw'n dewis yn mwyn, fe fi'n siŵr fydd hwn neu hon yn rhoi'r ateb dwi eisiau clywed. A mae hwnna yn eitha rhemp ar hyd cymdeithas. Maen nhw'n honni ei bod nhw'n chwilio am yr ateb. Ond does dim gwir awydd i ddarganfod y gwirionedd. Maen nhw'n fodlon mynd at ryw bwynt. Ond yr eiliad maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar gwir, i chi'n gweld yr atgasedd yma'r gwrthodiad, ac yna'n profi ei bod yn elynion i Dduw, nid yw am ddod yn agos at y goleuni, ac mae'r goleuni'n brifo'r llygaid, ac felly maen nhw'n troi ffwrdd o'r goleuni. Ni'n clywed gwleidyddion wrthi drwy'r amser yn dod â'i syniadau newydd, ac addysg ni'n gweld hyn, addysg, ni'n cael ein gorfodi gyda rhyw ddamcaniaethau newydd ar sut i ddatrys problemau cymdeithas. I chi'n ei weld Mae'n rhywbeth mawr ar y funud, maen nhw'n dod â pob math o bethau mewn i addysg, a maen nhw'n gweld problemau sydd o fewn cymdeithas fodern, ac maen nhw'n dweud y ffordd i ddatrys yw siarad amdano fe, dweud hyn a llall, ac wrth gwrs mae yna bwynt i bob dim. Felly, ond i chi'n gweld mae yna rhywbeth am addysg, maen nhw'n meddwl, mae addysg sydd yn mynd i ddatrys problemau cymdeithas. Dyn nhw ddim yn ystyried ambell waith bod siarad amdano fe trwy'r amser yn peri bod yna rhyw chwilfrydedd fawr ac y rhai yn meddwl, beth am mynd i arbrofi yn y pethau yma. Dyn nhw ddim yn meddwl beth yw natur ddynol, bod dyn, fod person yn dymuno cael profi o'r bechod, ac felly mae ambell waith mae addysg gallu fod yn niweidiol iawn. Y fwyaf ni'n rhoi gwybodaeth ambell waith, wrth gwrs mae yna le iddo fe, ond i chi'n gweld mae yna rhywbeth, mae cymdeithas yn meddwl, y fwyaf ni'n dysgu am y pethau yma, dyna'r ateb, fe ddysgwn ni nhw, o'r fel blant bach, ac wrth nhw dyfu lan, fe fydd hwn yn datrys bob un problem. Ond beth ni'n gweld, dwi ddim yn datrys dim. Dim byd. Os unrhyw beth, mae cymdeithas yn waith nawr nag oedd i ddeng mlynedd yn ôl. A dyna be fydd yn digwydd, fydd yr damcaniaethau yma, mae dyn yn dod i fyny ag yr holl datganiaethau a damcaniaethau yma i ddatrys problemau. Fe fyddwch chi'n gweld ym mhen amser fod y problemau yn mynd yn fwy dwys. Maen nhw'n anwybyddu yr hyn sydd wrth wraidd problemau dyn. Dyma problem addysgwyr, dyma problem athronyddwyr, dyma problem gwleidyddion. Dydyn nhw ddim yn deall beth yw'r broblem. Maen nhw'n edrych ar y symptomau, ond dydyn nhw'n edrych beth sydd wrth wraidd y broblem. Dydyn nhw'n gweld mai pechod yw'r broblem. Ac yna, os bys nhw'n datrys o hwnna, bydd hwnna'n gam anferth o beth nhw'n gweld mai dyna'r broblem yw pechod. Ni'n gweld yn y byd creadigaeth, yn y greadigaeth o'n cwmpas ni, mae'r byd yma'n ryfeddol, ac yn y greadigaeth, yn y byd, ni'n gweld bod yna bopeth sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni, mae yna'r bwrpas i bob peth,
Ac felly hefyd yng ngair Duw, y mae Duw wedi gwneud yr un peth yn y byd o greadigedd a byd natur. Mae wedi darparu popeth ar ein cyfer ni. Mae wedi darparu popeth ar ein cyfer ni yn ei air hefyd. Nid yw wedi'n hamddifadu o unrhyw beth sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni. Os oes problemau, mae'n oherwydd ni, oherwydd ein pechodau ni. Ond mae hefyd wedi darparu ar ein cyfer yr ateb, ar gyfer y broblem fwyaf sydd yn y byd, pechod. Dyma pam fod tristwch, dyma pam fod cysineb, dyma pam fod hydanoldeb, dyma pam fod anfoesoldeb. Pechod. Ac y mae pob un ohonom ni'n dioddef o'r afiechyd angheuol yma, ond edrychwch ar yr ateb. Mae'r ateb yn y adnod 4. Ac a mae'n dweud i sicrwydd, mae'n dweud, dyma be fydd yn digwydd, ac a farna rhwng y cenhedloedd, ac a gyrrydda bobloedd lawer, a hwy a gurant ei cleddyfau yn sychau, a'i gwaywffyn yn bladuriau. Ni chyfyd cenedl gleddif yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach. Dyna effaith yr efengyl. Dyna'r ateb i chi. Mae'r byd, mae gwleidyddion yn trio meddwl sut i ni'n mynd i rwystro cweryla, sut i ni'n mynd i rwystro rhyfela, sut i ni'n mynd i rwystro rhyfel byd, a'r holl beth yma. A dyn nhw ddim yn gwybod sut i ddatrys y broblem. Ond i ni'n gweld fan hyn a bod yr arglwydd wedi darparu fe trwy'r ysbryd glân, fe fydd yn gweithio ar gydwybod eneidiau, fe fydd yn barnu. Mae'r ysbryd glân yn gallu dod ac yn gallu dangos i bobl eu pechod. Gyda cyflawniad Crist o'r Hen Testament, o'r proffwydolaethau, gyda'i weinidogaeth, gyda'i athrawiaeth, gyda'i fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, trwy'r gyfraith, trwy efengyl Crist, trwy cyhoeddiad yr efengyl a gwaith yr ysbryd glân. Beth i ni'n clywed fan hyn yw, fe fydd yn goleuo eneidiau dynion. Fe fydd yn barnu, a byddant yn dod i weld eu pechod, ac yn dod i weld eu hangen am waredwr. A dyma fydd canlyniad gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid. Fe fyddwch chi'n gweld effaith yr ysbryd glân. Fydd gwaywffyn yn cael ei defnyddio i bethau eraill. Cleddyfau yn cael ei defnyddio i bethau eraill. Dim i ymladd. Pam? Achos effaith yr efengyl. Achos effaith yr arglwydd yn barnu ac yn gweithio ar gydwybod ac yn goleio'r enaid i bechod. Ac yna fydden nhw'n troi at yr Iesu. Ac fe fydd y wyrth yma'n digwydd. Fydd y pethau yma'n newid, fydd yr enaid yn newid, fydd y bywyd yn newid. Wrth gyhoeddi'r efengyl ac wrth i'r ysbryd glân weithio. Ac arwain enaid at Grist. Fe fydd yr enaid yma'n gweld yn cyfan yn glir. Fydden nhw'n dod i weld eu pechod. Dyma pam mae gwaith yr ysbryd glân yw. Fedrwn ni ddim perswadio dim un person i weld eu pechod. Maen nhw'n ffyrnigo ac yn gwylltio. I ni'n profi hyn yn dydyn ni. Ni'n gallu gweld y pobl agosa ato ni. Cyfeillion teulu, pwy bynnag yw nhw. Allwch chi eistedd gyda nhw bob dydd o'i bywydau a siarad nhw am eu pechod a dydyn nhw ddim yn ei weld Ond yna pam yr ysbryd glân yn dod ac yn agor i llygaid a maen nhw'n gweld eu pechod. Dyn nhw ddim gallu ymdopi ar beth. Mae'n ormod iddyn nhw. Mae'r cywilydd yn dod dros nhw. Ond dyma beth sydd fan hyn. Pam yr ysbryd glân yn gweithio ac yn dangos i cyflwr nhw. Ac yna maen nhw'n gweld trwy waith yr ysbryd glân yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud iddyn nhw. Falle bod nhw wedi clywed yn yr oedfa sawl gwaith, ond yn sydyn iawn maen nhw wedi gweld eu pechod ac nawr rhywsut neu gilydd maen nhw'n eistedd yn yr oedfa neu le bynnag maen nhw ac maen nhw'n cofio neu yn clywed a mae'r pregethwr yn disgrifio Iesu Grist a'i fywyd perffaith a bod Iesu Grist wedi byw bywyd perffaith drostynt. Ac yna maen nhw'n clywed fod Iesu Grist wedi mynd i'r groes ac wedi cymeryd ein cosb yn ein lle. Yn clywed am Iesu Grist yn tywall ei waed, a'i fod ei waed yn llifo fel ffynon, a'i fod yn le y gellir golchi'r pob pechod ymaith. Ac maen nhw'n gweld fod y tad yn fodlon gyda'r mab a gyda'i aberthef, a fod ei gyfiawnder wedi ei fodloni. Ac pan mae hwn yn digwydd, i ni'n gweld gostyngeidrwydd yn yr enaid.
A ni'n gweld yr enaid yn traws newid, mae yn wyrth. Dyma yw troedigaeth, be ni'n gweld yw hyn. Mae gwaith yr ysbryd glân, gwaith o ddifri, mae'r ail enedigaeth, be bynnag ffordd chi eisiau dweud, mae'r ysbryd glân wedi gweithio, mae wedi dangos i chi'ch pechod, mae wedi dangos i chi'r arglwydd Iesu Grist, ac mae yna wyrth yn digwydd. Dyma yw Cristnogaeth, mae gwyrth yn digwydd trwy Iesu Grist. Mae Eseia'n dweud, mae yna ddydd yn dod, mae'r efengil yn Iesu Grist yn mynd i cael ei chyhoeddi, ac fe fydd yn traws newid pethau. Mae mor bwerus allai fe hyd yn oed rwystro cenhedloedd ymladd yn erbyn ei gilydd, ond mae'n gallu traws newid yr unigolyn hefyd. Ni'n ei gweld y Matthew penod 5, y bregaeth ar y mynydd, y gwynfydau. Gwrandewch ar hyn, yr un yw'r naws, i be ni newydd arllen nawr. Y cleddyfau a'r gwaywff hyn yma yn cael ei defnyddio i bwrpasau gwell. Gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid yn traws newid yr enaid, yn sancteiddio'r enaid. Gwrandewch ar hyn. Gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd, canes eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd yr rhai sydd yn galaru, canes hwy a ddiddenir galaru dros bechod. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn, canes hwy a etifeddant y ddeiar. O, chi ddim yn addfwyn yn naturiol, ni ddim yn sôn am addfwynder naturiol, addfwynder o ganlyniad i waith yr ysbryd glân. Gwyn ei byd yr rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder, canes hwy a ddiwellir. Newyn a syched am gyfiawnder? Mae newyn a syched am bob math o bethau heddi, nid am gyfiawnder, ond gwyn ei byd yr rhai sydd trwy waith yr ysbryd glân, a newyn a syched am gyfiawnder, am Grist, am ei gyfiawnder a'i beffeithrwydd ef. Gwyn ei byd, a dyma cynlyniad gwir droedigaeth. Gwyn ei byd yr rhai trigarogion, canes hwy a gan trigaredd. Gwyn ei byd yr rhai pur o galon, canes hwy a welant Dduw. Dyna ateb cymdeithas i chi. Dyna sut ydych chi'n rhwystro cweryla ar y strydoedd ac ymladd a dwyn a lladd. Dyna ateb gwledydd yn erbyn gwledydd. Dyna ateb atgasedd. Ni'n gweld cwpan y byd nawr ar y teledu, a ni'n gweld pêl-droedwyr yn mynd yn flin gyda'r dyfarnwr ac yn mynd lan at ei wynebau ac yn rhegi ac yn sgrechian. Pam ti di dweud bod fi'n cam ochri? A ni'n gweld yr atgasedd yma. Hyd yn oed wrth cicio pêl. Ond canlyniad gwir droedigaeth yw fod dyn yn cael ei trawsnewid i fod yn ddyn pur a glân. Pam? Y mae gwaith yr ysbryd glân. Gwyn ei byd yr rhai pur o galon, canes hwy a welant Dduw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, canes hwy a elwyr yn blant i Dduw. Gwyn ei byd yr rhai a erludur o achos cyfiawnder, canes eiddynt yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan eich gwaradwyddant ac eich erludiant ac y dywedant bob drygair yn eich erbyn fy mwyn i, a hwy yn gelwyddog. Ond nid dyna yw canlyniad yr efengil. Pan gwelir effaith fel hyn ar yr enaid, ceir prawf, mae gwaith o ddifri sydd wedi digwydd. Mae gwaith yr ysbryd glân. Beth oedd Eseia'n sôn amdano? Fe fydd dydd yn dod. Ac fe fydd effaith gwaith yr ysbryd glân yn peri traws newidiad llwyr. Mae wedi proffwydo fe fydd yr efengil yn cael ei gyhoeddi yn agored ar ben y mynydd. Ac fe fydd cenhedloedd yn tyrru i dir arglwydd i wrando ar yr efengil yn cael ei gyhoeddi. Fe fydd ffordd iachawdwriaeth yn cael ei agor ger bron pawb, ddim yn guddiedig. Fe fydd yn mynd ar hyd a lled o wlad. Ac pan fydd pobl yn dod o dan effaith yr efengil, pan fydd yr ysbryd glân yn gweithio, fe fydd yn traws newid bywyd yn llwyr. Wel, i orffen. Mae yna apel 2, adnod 3. A phobloedd lawer a ant ac y ddywedant Deuwch, ac esgynnwn i fynydd yr arglwydd, i di Duw Jacob, ac fe a'n disg ni yn ei ffyrdd, a ni arodiwn yn ei lwybrau ef, canes y gyfraith a allan o Seion, a gair yr arglwydd o Jerusalem. Beth i ni'n darllen fyna? Mae'n ddigon clir, does dim byd anodd fyna. Fe fydd na bobloedd lawer yn mynd o gwmpas yn dweud hyn, Deuwch, ac esgynnwn i fynydd yr arglwydd. I di Duw Jacob, o dewch i'r cwrdd. O, mae'r dyddiau yma mor anodd i gael pobl i ddod i di yr arglwydd, ond nid yw e'n anodd i gael cynulleidfa. Mae e bron iawn yn amhosib. Fel gwlad,
i ni'n gallu tystio. Gwireddwyd y broffwydoliaeth yma, a mae hyn wedi a dal I ddigwydd mewn gwledydd ar hyd a lled y byd. I ni fel cenedl yn gallu dweud, cyhoeddwyd ffordd iachawdwriaeth ar y mynydd, yn llythrenol ar y mynydd, mewn sawl lle yn ein gwlad ni, fe gyhoeddwyd ffordd iachawdwriaeth, ac fe ath yr efengil o un pentref i'r llall, a pobl yn dweud, dewch I di yr arglwydd. Fe ddigwyddodd bod ddim yn edrych felly nawr, ond mae tystiolaeth gyda ni, mae yna gapeli ym mhobman yng Nghymru dal yn yr adeiladau, ac mewn sawl gwlad mae yn digwydd nawr. Ond nawr mae'n anodd. Mae'n anodd cael y byd I ystyried I ddod I oedfa, I glywed am ffordd iachawdwriaeth. Mae'n anodd, efallai dyma'r rheswm fod yn anodd, mae'n hyd yn oed yn anodd cael rhai sydd yn proffesu I fod yn awyddus I ddod i'r oedfa. Ond nid yw e? Ond nid yw e'n anodd I gael rhai sy'n proffesu I ddod i'r oedfa. Bron iawn, allan ni ddweud, I ni'n apelio Deuwch ac ysgynnwn I fynydd yr arglwydd Cristion. Bron iawn, I ni ddim yn dweud ar digred fan hyn. I ni'n pledio gyda Cristnogion. I ni'n gorfod trwy fy mywyd I, dyna fy nghof I, yw'r hyn bod angen apelio ar Cristnogion I ddod i'r oedfa hon. Heb sôn am y byd. Mae bron yn amhosibl cael Cristion I ddeffro a cael yr awydd I ddod, o dewch I fyny di'r arglwydd I di Deuw Jacob, achos pam mae'n mynd i'n dysgu ni am ei ffyrdd e fe a'n disg ni ei ffyrdd, a ni arodion yn ei lwybrau ef. O, mae ffordd iachawdwriaeth yn cael ei ffrygethu, a ni ddim hyd yn oed gallu perswadio Cristnogion. Fe fydd ein cynhadledd ni, cyn bo hir, ymhen mis neu faint bynnag fydd I. Ac os nad yw Duw yn dod, yna ni fydd na lawer efallai lan fyna. Na fydd. Bron iawn, allech chi dweud, fydd ein lawr llawr ddim yn llaw. I ni'n ddiolchgar am y rhai sy'n dod. O, mae e'n warth ond yw e. Mae e'n warth mewn dinas fel hon, mewn gwlad fel hon, a mae'r cyn lleied o bobl sydd yn dod I di yr arglwydd, I glywed y pregethwyr, y gorau sydd yn ein gwlad ni ar y funud. Rhai ohonyn nhw'n dod fan hyn ac yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, a neb eisiau dod. Faint fydd yn ein oedfa Gymraeg ni, a 100,000 o Gymru Cymraeg yn ein prif ddinas ni. Ac yn y cymoedd, faint fwy sydd yn y cymoedd, faint sydd yn y gorllewin, ac eto, o, mae rhaid ni prelio dyn nhw, o, dewch I di yr arglwydd. A be maen nhw'n neud? Na. Ddown ni ddim I gael anogi chi yn y gwaith, ddown ni ddim arhoson ni gatre, falle yn I wrando ar y we, falle ddim, o beth yw'r we, mae'r we yn handi ar gyfer henoed a rhai sy'n sal, ond o dewch I di yr arglwydd. O na fydden ni'n dangos yr arglwydd I ni fel y dyblant yn dod, I ni'n dod I wrando ar pregethu, ac yna falle bydd yr arglwydd edrych lawr yno ni yn ei drigaredd, o'r diwedd mae fy mhlant wedi deffro, maen nhw eisiau dod I di yr arglwydd. O, mae'n drychinebus yn diwe. Mae'n ofnadw. Mae'n warth ar ein gwlad ni, fod y wlad yma wedi troi chefn yn llwyr bron iawn. Ac os ydyn nhw'n cefnogi, yna falle'n aml iawn pethau ysgam a canu ysgam a'r rhai sy'n pregethu bydolrwydd. Dyna'r rhai sydd yn llwyddo heddi. Sdim ots bod chi'n ymuno gyda'r byd. Dwi'n cyhoeddi'r efengil, ond I ni'n caniatau'r byd. Dyna'r rhai sy'n cael ei gwrando. Dyna'r rhai sy'n cael ei gwahodd I fynd o gwmpas y lle. Nid efengil Crist yw honno. Mi fydde Eseia'n torri galon. Roedd Eseia'n pregethu am efengil sydd yn trawsnewid enaid. Gymaint felly fod cleddyf yn gallu cael ei ddefnyddio I rhywbeth arall. Dim ond gwaith o ddifri gall wneud hynny. O, mae mor anodd yn diwe. Ar y Sabath, mae yna lawer I le ar hyd y byd. Dim ond un oedfa sydd yna. Dychmygwch Eseia, dewch I di yr arglwydd, unwaith, yr wythnos. Lle chi ddychmygu? Dw Eseia ddim yn dweud hynny. Dw ddim yn dweud dewch unwaith ar y Sul. O, mae yna lawer heddi yn hapus I mi un oedfa. A hynny nid pob Sul un oed gyna, falle pan ar ei gwyliau. Does dim ots os na gewn ni oedfa, dim ots os na newn ni treulio amser yn addoli ac yn ceisio Duw. Maen nhw'n hapus iawn I cael Sul bant o fynd I di'r arglwydd. Hyd yn oed pan mae'r rhai mynychu oedfa, mae'r mwyafrif o lefydd bellach ddim yn pregethu'r efengil. O, mae angen apel fel hon heddi gan Eseia. O, na ddewch I di yr arglwydd. Achos yno y cewch
gair yr arglwydd wedi ei ddysgu i chi. Achos os na ddewch chi, efallai collwch chi fe. O na ddewch chi, cewch clywed am fforddio chawdwriaeth. O, bron iawn nawr, y tristwch mawr yw bod hwnna ar gyfer rai sy'n profesu byddwn ni'n gallu dweud, defnyddio hynny o na, i ni am i ddweud, y rhai sydd yn ddigred, y rhai sydd rioed wedi clywed am fforddio chawdwriaeth, y rhai sydd wedi cael ei magu ar eilwydydd, sydd ddim wedi cael gair Duw wedi ddarllen nhw unwaith, dim un gweddi wedi cael ei yngan yn eu tai nhw. Ac bod chi'n mynd i fyny nhw, o, dewch i di ar arglwydd. O na ddewch chi wrando ar yr efengil. Deuwch ac esgynnwn i fynydd yr arglwydd i di Duw Jacob. Mae'n gallu bod yn anodd ar y degau yn diwe. Esgynnwn. Mae'n anodd i fynd fyny mynydd yn diwe. Ac felly mae'n anodd i rai i fynd i fyny fel petai i'r eglwys i'r capel. Mae'n gallu bod yn anodd. Mae yna ymdrech. Mae yna rhwystrau'n dod ar ein traws, bob math o rhwystrau. Mae'r un drwg am ein hatal ni i ddod at Dduw. Ond mae'n dal yn dweud, ond bod yn anodd i fyny, dewch i'r cwrdd. Chi sydd yma'n barod. Ond efallai bod chi'n mhell yn eich enaid. Efallai dydych chi ddim eisiau bod yma. O na fyddech chi'n ymdrechu i wrando. O, bron iawn ambell waith, a dwi byth yn mynd, gobeithio fyddai byth yn ei wneud mi fyddwn ni'n enwi pobl. Deffrwch! Fyddai ddim yn neud Ond chi'n teimlo felly, mi'n gwybod rhai pregethwyr wedi wneud hynny. Ond chi'n teimlo fel un, dyma'r ysbryd sy'n fan hyn, dyma'r naws sy'n fan hyn. O, na fyddech chi'n dod, o, na fyddech chi'n gwrando. Gan eich bod chi'n gorfforol yma, o, na fyddech chi'n gwrando ac yn ymdrechu i weld, a yw hwn yn iawn, a i gair Duw yw hwn. O, na fyddech chi'n cael eich dysgu. O, na fyddem yn dod a pherswadiau eraill i ddod. I wneud y mwyaf o bob cyfle. O, mae'n adlewyrchiad o gyflwr pechadurus, y diffyg awydd i ddod i di ar arglwydd. Ond nid yw e'n ofnadw. Mae'n adlewyrchiad ar proffeswyr eu bod nhw bron iawn yn farw os nad yn farw. Os nad oes awydd i ddod i di ar arglwydd, lle byddant yn cael ei dysgu. Lle byddant yn profi o gymdeithas yr arglwydd. Os nad oes ganddyn nhw awydd, yna mae'n adlewyrchiad trychinebus arnyn nhw. Ond mae'n adlewyrchiad triennus ar ein cenedl ni, does bron neb eisiau dod. Na fyddwn ni'n pledio gyda nhw. Mae Zeia'n pledio ni. Gnewch y mwyaf o'r breintiau yma. Gelwch ar eraill hefyd i ddod. Gelwch ar bobl i ddod. Perswadiwch nhw i ddod. Gwahoddwch nhw i ddod. Dwedwch wrthyn nhw, mae'r efengil yn cael ei phregethu. Mae angen i chi glywed yr efengil. Na fyddech chi'n dod. A phobloedd lawer. A ant ac y ddywedant. Deuwch ac esgynnwn i fynydd yr arglwydd. I di Duw Jacob. Ac efe yn disg ni yn ei ffyrdd. A ni arrodiwn yn ei lwybrau canis y gyfraith a allan o Seion. A gair yr arglwydd o Jerusalem. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dair. I ni'n diolch am Eseia, am y proffwydolaethau a roddais di iddo fe i'w yngan. I ni'n diolch fod y air wedi para hyd y cenedlaethau a'i fod y dal gyda ni, a'i fod pob un gair i'r lythyren wedi cael ei wireddu. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd ac yn gweddio nawr y bydde di yn peri y bu'n ar rhai yn gwrando ac yn dod i weld ei pechod ac yn edifarhau ac y bydde di trwy dy ras a thrwy waith yr ysbryd glân yn rhoi ffydd iddynt gredu. Teir gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu emyn rhif 360. 360, dim ai am fy meia I dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yngrym ei gariad ef o entrych nef I lawr. 360 gyda sefyll i'w chanu.
Nawr, bydde di ras ein hargwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.